Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ teꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ nawˉ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 15, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ hui haiˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˬ awˬ gawˬ k'uˉ htaꞈ teh leh nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Heˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, online awˬ hk'oˆ lo heˍ jaˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ heˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ ve meuˇ hteuˉ naˍ baꞈ le, phone naˍ baꞈ, teˇ hawˉ naˍ baꞈ htaꞈ dawˆ laˬ leh, nawˬ lehˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ ve tawˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh te taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ca hpeh tuˬ tawˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hpehꞈ ve maˇ hkanˍ gaˇ k'o, hpu keu laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ ve maˇ hpfuhˇ 20 20 piˇ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ chi Wave Money tehꞈ k'oˆ ve online awˬ hk'oˆ lo ceh piˇ hpu feu laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ ve lawˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Kaˍbawˇzaˆ baˬ naˉ ne baˬ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui kiˬ piˇ tehꞈ yehˇ ve naˉ, chi ve yawˇ hui awˬ htaiˍ yuˬ mvuh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ ve awˬ meh, ngaˬ ve phone naˍ baꞈ, ngaˬ ve maˇ poˍ teˍ naˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ leh, nawˬ ve chi awˬ suhˉ k'awꞈ gu te tuˬ ve pa taw, aˬ moˍ teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ k'o maˇ g'a la mehˍ. Nawˬ ve password naˉ nawˬ faˉ ve naˍ baꞈ a ciˉ k'oˆ a laˇ k'oˆ ve le. K'oˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ ca k'awꞈ heˍ la ve. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve naˍ baꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ hpu ngaˇ shehˉ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ve phone naˍ baꞈ chi yoˬ maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve awˬ meh hk'e meh ve, nawˬ ve maˇ poˍ teꞈ chi hk'e cawˬ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve baˬ awˬ hk'aw lo account chi chi ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te hpu htoꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve password ciˉ feu laˇ k'oˆ ve te ve le. Piˇ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'awꞈ caˇ yaw laˬ-oˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpu htawnˍ hk'aw lo hpu keu a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui faˉ ve liꞈ mehˆ le, password faˉ ve liꞈ mehˆ chi a shu ca k'oˆ la kaꞈ piˇ maˇ hpehꞈ ne, maˇ ceh tiˉ g'a shiˍ ve, shu shiˍ a k'o shu hk'a peu-eˬ shu yuˬ caˇ k'ai ve yoˬ le. K'o chi hk'e te heˍ jaˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ heˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ tawˆ caˇ daꞈ ve, g'aˇ hteꞈ peh jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh heˍ k'ai laˇ ve tiˉ k'o k'awꞈ ca g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o awˬ leh meuˇ ngaˬ hui shonˇ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh heˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ hk'awˆ leh laˬ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ hui haiˬ jaˇ ve kaꞈ, haiˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˬ awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ teh leh nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aw teˇ k'o venˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'oˆ hoˆ a laˇ ve yawˬ awˬ guiˬ k'uˉ ceˇ, yawˬ ehˉ awˬ guiˬ k'uˉ veuꞈ deh leh yawˬ ehˉ awˬ kaˍ lo laˬ tuˬ yoˬ. Yawˬ ehˉ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˍ hpfuhˆ maˍ yaꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh maˇ k'ai. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh k'o, yawˬ ehˉ awˬ guiˬ k'uˉ a veuꞈ leh laˬ ve hk'e, maˇ heˆ heˆ ve tcuh yaˇ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ anˇ tuˬ te puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve, lehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw naˬ gu na-e piˇ g'a ve k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh laˇ leh, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ. K'o chi teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi awˬ co ceh cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e le ve cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve law le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 28 ka nehˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ prophet G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ehˉ k'awehꞈ teˇ maˬ pfuhˇ leh venˇ k'awꞈ venˇ liꞈ lo caw toˇ taˍ ve, nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw nawˬ hui htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw ca bawˆ la leh shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve ehˉ k'awehꞈ pfuhˇ maˍ ve. Tcuh kaˍ paˍ Haˍnaˍniˆ meh ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve ehˉ k'awehꞈ suhˆ te a ve chi htaꞈ dawˆ baˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ, Nawˬ hui g'a te kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ tiˉ yoˬ, nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o Baˍbuˍlonˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve chaw maˇ heˆ heˍ ve hkawˇ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ leh yuˇ nehˬ k'oˆ daꞈ ve k'o, Yeˍraˍmiˆ k'o, Maˇ heˆ, nawˬ hui lehˬ suhˆ ehˉ k'awehꞈ chi htaꞈ yuˬ baˬ k'o, sho ehˉ k'awehꞈ maˇ ponˬ g'a ve naˉ, sho ehˉ k'awehꞈ g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ ponˬ taˇ le, tcuh kaˍ paˍ Haˍnaˍniˆ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ suh k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ geh lo Zeˍdaˍkiˆ meh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ cawˬ leh, awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve, Aˍhaˆ nyi ma cawˇ tuˬ, Aˍhaˆ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ tuˬ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve k'o, oˇ teˇ hkui Miˆhkaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 21, 23 awˬ hk'aw lo nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, co-e Hkriꞈ chaw chehˇ taˍ ve yoˬ, oˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha veuꞈ deh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la peuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaˬ lo chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ yonˍ, taˇ yonˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, yawˬ ehˉ geh laˬ k'o venˇ maˇ te laˬ le, yawˬ ehˉ hk'a shuˍ ehˍ te laˬ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ k'o, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, anˇ tuˬ te puiˉ ve prophet k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui te ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ bon g'a tuˬ tiˉ hpehꞈ ve. Saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ chi hpu tanˇ hk'a dehꞈ maˇ piˇ-a k'o maˇ laˬ. Nawˬ hpu tanˇ piˇ leh kuˬ kuiˬ maˇ heˆ k'o nawˬ geh maˇ laˬ. Ngaˬ hui haˍ g'awˇ jaˇ ve, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, ngaˬ hui geh lo laˬ leh a ciˉ gaˬ laˇ te laˇ k'o piˇ nyi, maˇ laˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon hk'a leh gu taˍ ve, chehˇ kuiˬ gu taˍ ve, caˇ tuˬ gu taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ chi ma oˇ ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ, laˬ-oꞈ mehˍ k'oˆ k'o, laˬ ve yoˬ. Chaw uiˍ kuˬ ve hk'e jawˇmawˇ haꞈ yuˬ ve hk'e g'a ca haꞈ yuˬ ve, chehˇ kuiˬ hk'a leh hawˍ tehꞈ g'a piˇ ve, hpu shi hk'a dehꞈ g'a piˇ ve, chi hk'e le ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui hkawˇ na tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hoꞈ ha chi, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ nyi sha jaˇ ve, smart caˆ ve naˉ nyi kaˇ laˇ hkawˇ k'o smart k'oˆ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve aꞈ taˍ leh, tawˇ yaw shaˉ yaw ve aꞈ taˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma taˍ leh, chi naˍ liꞈ tcuhˉ ve aꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ tiˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi pa taw, yawˇ hui hkawˇ tiˉ na tuˬ ve, yawˇ hui hawˉ lo jiˇ chehˇ tuˬ ve, yawˇ hui k'oˆ ve cawˇ jaˇ ve awˬ lawn tiˉ yawˇ hui k'oˆ maˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve na yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve maˇ cawˇ caweh liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ ve le. K'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi hk'e g'a te ve, oˇ hk'e g'a te ve, chi hk'e g'a hpehꞈ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ chaweh keu leh maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh kaˍ paˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve maˍ ve sheˆ ve chaw, maˇ heˆ heˆ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ peuˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le haiˬ ve, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le. Tawˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui geh loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ k'o ngaˬ hui paˇ k'ai tuˬ ve pa taw, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu fanˬ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo heˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hpawˇ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma yonˍ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1, 12 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve le, Ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le, yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw, Pawˇluꞈ te ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ maˇ g'a. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi oˇ hk'e maˇ heˆ law. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˆ moˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ moˍ chi, a shu yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma yonˍ a ve naˍ, a shu yawˇ yonˍ hk'aˇ yawˇ maˇ shiˍ ve, iˉ mvuhˇ ciˇ a ve awˬ paˍ naˍ awˬ ma naˍ maˇ shiˍ shehˍ te ciˇ a ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh shu ve yonˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, shu ve yonˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ cawˇ a ve, shu ve naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ a ve, nuˇ shawˍ cawˇ leh nuˇ tawˇ heuˆ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, shu yonˍ ve leh shu te ve hk'aˇ suh nyi leh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ geu maˇ cawˬ cawehˬ ve teˇ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ moˍ lehˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh shiˍ, Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ k'o Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh g'aw ve, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e le shehˆ moˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e le, hteˇ lehˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ moˍ maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ yonˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu hk'aˇ suh heuˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, cawˇ jaˇ law daꞈ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh shu hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ ve, heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, chi ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ yonˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a tehˆ nyi ve yoˬ, g'a tsuhˇ nyi ve yoˬ, g'a kawˍ nyi ve yoˬ, g'a shawˍ nyi ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 17:1 awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ maˇ shuˍ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a k'o, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ teh leh g'aw nyi leh fuiˍ pehˍ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ nyi leh tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ cuˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ k'o hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o hk'aˬ ma na sha kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ ceˇ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ maˇ g'a, ngaˬ hui na maˇ g'a. Chi pa taw henˇ-a leh shiˍ-a paˍ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇ goˇ yaˇ Liꞈ hpu henˇ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve te chehˇ ve cawˬ ve, aˉ hk'e le te guiˇ ve maˇ heˆ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve ceˇ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ ve k'oˆ chaw, maˇ shiˍ-a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le henˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Bible study tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ henˇ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shu heuˆ ve hk'aˇ suh maˇ g'a heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Heuˆ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve pa taw, shu hkawˇ na leh, shu hkawˇ na leh shu k'oˆ leh chi hk'e k'ai k'o chi hk'e k'ai ceˇ mehˍ, chi teˇ moˍ geh k'o chi hk'e g'a caˇ ve ceˇ, chi hk'e ve g'a mawˬ ve ceˇ k'oˆ leh heuˆ te ve, heuˆ ve teˇ ceuˬ maˇ te tuˬ awˬ pon loˍ ve. Awˬ lawn k'o, heuˆ ve k'oˆ ve chaw chi g'awˇ caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e teˇ hkui ceh toꞈ taˉ k'o mehˇ ve teˇ ceuˬ pa taw, heuˆ ve teˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon caw toˇ chehˇ ve, kuˬ toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htaꞈ caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo neˇ haiˬ chi ngaˬ hui geh lo beˬ la tuˬ yoˬ. Naˬ hk'e jaˇ ve laˇ, naˬ ve htaꞈ cuˇ leh na-e la tuˬ k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ na-e la tuˬ k'oˆ leh bon lawˬ laˇ ve, nawˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve laˇ, nawˬ htaꞈ hpu piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ beˬ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ naˉ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui naˬ ve chi bon lawˬ laˇ pa taw, na-e pa taw chi lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ chaw naˬ htaꞈ tu la piˇ g'a ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ paw ve sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ g'a ve. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha neˇ haiˬ ve neˇ haiˬ bawˆ laˇ ve hkaˆ ce htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a lehˬ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:10, 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a lehˬ pfuhˇ leh shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a shuˍ teˇ paˉ k'o le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ vaꞈ hu caˇ k'o, awˬ hkawˇ maˇ te, te hpehˇ baˬ ve pa taw vaꞈ teˇ hpaˍ chi hko hk'aw lo loꞈ-e gaˇ k'o caw toˇ ve, hkuiˇ lo k'oˍ hk'a leh htawˆ shawˍ piˇ kaꞈ caw toˇ caw toˇ nyi leh loꞈ-e gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ gaˬ k'o bvuhˇ loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ caˇ peuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ ve a beˬ g'a tuˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cuˇ leh beˬ a laˇ, hpu shi a cuˇ leh beˬ a laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ cuˇ leh beˬ a laˇ, beˬ g'a ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ caˬ tuˬ ngaˬ hui geh lo loꞈ la puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve htanˬ tuˬ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui neˇ haiˬ ve vaˇ awˬ hk'aw lo yaw hpehꞈ ve yoˬ. Vaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ beˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ baˬ taˉ leh g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ dawˇ ti teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ nyi le k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo beˬ la ve, ngaˬ hui ve dawˇ ti maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ geh ngaˬ hui paˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ nyi le G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, heˍ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ chaw hk'aw nawˬ a leh nawˬ geh lo laˬ ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ geh laˬ ve, beˬ ve, lawˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ shehˍ ma, yawˇ ve meh liꞈ ma, yawˇ ve lawˇ paˇ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve nyi sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon beˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, beˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw hk'aw nawˬ a leh ngaˬ hui geh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Bon maˍ paˍ hk'a shuˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ Awˬ pa mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Oˇ teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ hui ngaˬ k'oˆ laˇ, ngaˬ nawˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon maˍ ve meh laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te ve meh laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ gu na-e ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ leh na-e ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na ve saˍ laꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw yehˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon ca maˍ toˇ k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ g'aꞈ k'oꞈ ve, te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ ve, Canˇ paˍ hpawˇ maˇ chehˇ k'o, neˇ hui hpawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ laˬ ve chaw yoˬ laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ loˍ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ pon, yawˇ hui paw sha tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ hpu taˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, g'aˇ hteꞈ g'a caˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a veuꞈ g'a deh la ve, haˍ ve chaw geh yawˇ hui maˇ k'ai, cawˬ ve chaw geh ceh tiˉ k'ai ve, yawˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui sheˍ leh g'aˇ tuˬ, yawˇ hui awˬ moˍ cawˬ la tuˬ, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ hpu taˇ neˇ hpaˍ yawˇ geh lo ceh tiˉ keu tuˬ, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ mehˆ chi hk'e ve yoˬ laˇ. Hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ taˍ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˍ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi leh, va htaꞈ ponˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Va k'oˆ ve chaw maˇ mawˬ ve pa taw yaw ve deˇ deˇ yoˬ. Vaˇ htawˇ a ve tehꞈ shiˍ k'o maˇ yaw, aˬ miˍ shiˍ tuˬ a laˇ ve tehꞈ shiˍ k'o, ngaˉ k'oˆ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw caˬ cehˬ leh veˬ k'awˍ cehˬ leh hk'a shuˍ te uiˍ la leh fuiˍ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ nu tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o, peu daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la k'o, chi maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo heˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi maˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ awˬ guˬ k'oˆ veuꞈ deh leh laˬ ve veˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te ngaˬ hui geh laˬ ve pa taw shaˍ tiꞈ te. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ shu heˍ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, ngaˬ hui ve hpu teˇ hpaˍ shu maˇ heˍ k'ai tuˬ kaꞈ laˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo kaꞈ heˍ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ, heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ jaw hpehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ yawˬ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, veˬ ve awˬ guˬ k'oˆ veuꞈ leh laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve leh yawˇ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, veh k'ai jaw k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ a shuˍ teˇ co-e hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heˆ heˆ ve heˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo laˬ puiˉ ve maˇ heˆ ve saˍ laꞈ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o, yawˇ hui ve awˬ cehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ haˆ k'ai tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ va hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ yonˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ peuˬ hpehꞈ tuˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ a ciˉ ngaˬ hui ve ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ sha tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, yehˬ law k'a law maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ biˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve g'a hpuˇ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh chi leh ga laˇ ve awˬ bon hpaꞈ taw naˬ ve gawˇ chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve awˬ cawˇ paw hk'aw hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu na laˇ ve pa taw, chehˇ ha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw kaꞈ nyi ma sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw pon k'o chehˇ kuiˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o caˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw pon k'o kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koꞈ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ ca k'a ca tuˬ gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh, yehˬ k'a maˇ ca-o tehꞈ dawˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Nyi ma co ha kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kanˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ a htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aw lo mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ leh mawˬ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ, teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a meuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh g'a chehˇ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Yawˇ k'ai tcuh kuiˬ teˇ kaˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hteˇ leh shehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ po htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Bon uiˍ mvuhˇ shawˉ awˬ g'uiˬ pa teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˬ k'o yawˇ htaꞈ shu daꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve maˇ poˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Awˬ chawˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ te gaˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ mawˇ awˬ nuˇ chaw htawˇ yaꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meh hk'a lo cawˬ le. Nawˬ tawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi sheˍ. Venˇbaˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, nyi ma luˬ leh yaꞈ tawˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve, ve ca nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaꞈ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ laˇ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ te k'o, Hkriꞈ g'uˇ suhˍ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve, ve ca nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaꞈ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ.